Toutouig niverenn 54. Amzer vak. Petra ober? Enoet on. N'ouzon ket petra ober. Pet da vignoned? Aet int kuit holl? Greomp ur mell tamm asambles. Mil tamm ? Re eo evidon. Tresañ a ran un hent a rankez heuliañ gant ur c'harr bihan. Unan na vo ket re ziaes. Reiñ a ra ur mennozh din. Tro Bro-C'hall. Anaout a rit ? E-giz ar skinwel ? Diwall, ma'z ez dreist ar roudenn e vi kastizet. Matre, paotred, goude e c'hallfemp c'hoari meinigoù pe bouloù. Gerioù ar mare. Meinigoù. Boulloù. Ar bidoc'hig. Kilhoù. Paledoù. Ur poull-neuial. Ur sapant-nij. Ur voueenn. Ur vazh-roued. Ur repell lunedoù. Livañ. Tresañ. Beajiñ. Dastum a ran timbroù a bep bro. Me 'gav gwelloc'h tañva a bep seurt boued. Disheñvel eo an dilhad ivez. Hag al lojeiz eta ? C'hoari. Liamm an tudennoù div-ha-div. Petra eo ar pemp diforc'h ? War peseurt pajenn e kavi anezho ?